Hey, yeah. Chon grandmas ra sennar pwe ra katon ewe waterfall non Oregon. Okay. Nge to ka chok no ke? Eh? Okay. That's ka chok park ikani ke. Iti, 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 upwe ampai pwe mi, ifa, mi, hey, upwe ampai ni pwe ren ei, iti, iti, upwe ampai traffic, traffic, pwe, oh my, wow. Feiengau ren inekei pwe ir mi tamangaw. Ota ra su senuk, ha? Pwata? Iwe, use sinei ika upwe uti ena nimen ika en me pwisin kutta manauan. Ai, ai, ai. Lili, iti, iti me pwe ete turura. Oh, a fokkun chok nawoti kana ie. Met ena a fori? Oh, a stuck. A stuck me kana ie mi. Met, neminna na ka countini a fite foch taraku ka sato ika. Eh. Are personally pwe panato. Pwe ua kese kuna nge ua poroto, ua stop-ini ekkewe traffic, ua kan, inan, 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 ina pwe repwe, resap tongeni repwe sa nge mi fetan. Apu. Anyway, this is after the wedding. So now they're just taking the time out to come and explore Portland. Going up all the way up. All right, on our way up. Lolita iei mi os, ekkewe chon Olympic ikkei ir mi tori. Ngeni ewe mi, iwe, epwe need practice. Kesap, men ke kese tota. Piata, piata turutik. Where's the, let's go this way. I don't know if we're supposed to go this way. Oh. This is what the trail looks like. Whew, it's like going on. It's like I'm still in Pohnpei. It's like I'm still in Pohnpei. Whew. Ay, ay, ay. Oh. Okay. Nothing different from what we have. Oh. Woo. There it is. All right, not bad. All right, it's worth it. It's worth the hard work. Struggled a little bit, but it's not bad. The waterfall's not bad. Except, I'd say if I were to pick which one, one of them that's better or good, definitely the one in Pohnpei. It's more, we didn't go to the big one, but this is the small one. But it's actually not bad. The one in Pohnpei is really good. All right, going back 'cause my grandmas are waiting. Iwe, neto, ra men titi, pusei en me tinir ar pwarata pwe. Meinisin ir mi nono kewe permit, kewe parking permit. Ra en me pwarata nge fa pwan nuan rei pwan nuan teenage ne hike fetan nein petewen. Iwe iei sipwene katonir ika ra pworato. Huh? A pekus, a? Eh? Ka pekus? Eh? Yeah, more. Sia pwan kinisou pwe a pwan wesewesen kinikin. Don't know where we're headed next. Sia pwan kinisou pwe a pwan pwareto Nikanor ewe aninisin disabled, ren government Portland, mi repwene kamo ena non ekkan restaurant. So, ke chon murinno. Sa tou. Sa tou, sa tou. All right, getting ready. Hold on, let me put my mic on so it doesn't get interfere with what's going on. Okay, time to go enjoy the benefit. Usun pwan ekis netipengawa. Meinisin tou ar putan asamer kan. Maram, mareni ne me pwan ei. Tou chok putan asamer. Iwe me inan. Ra, pwata oua pwitano asemi kan? Ia. A chok ekieki ena benefit. Ese pwan wor en nom non. Oh. Okay, let's go. All right. Hey, I wanna enjoy it. Okay. All right. Wait, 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 wait. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine adults, two kids. Blah, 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 español. Me no understand your español. Wait, wait, wait. Okay. Apung netipan io ar fi. Tekan. Ok. Radio. Ai kuch. Ai nuku ar fi a pwisin iotek ia kan. Me, sipwene iotek. Ngang mi chok konik pwe a kon watte isuke. Iwe, ekkana mi wor nour permit iwe, wesewesen sossota meinisin. Wesewesen sossota meinisin ekkana mi wor nour permit. Iwe ra me, ngang chok konik pwe a kon watte isuke, nge ekkana mi wor noumi permit iwe, ina fen sossota. Ina, ina. A fen amen. Ese mwo fen amen nge ni ewe ar fi a fen poputa. Sau, sau. Ma mi wor rice mi poch ika su. Okay. Era oyster. Oyster. Take it. I'm gonna take it out. Pichei a miss out pwe era fetan. A fenga pichei a miss out. Apasapas. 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 Ewa. Era me, ika me ririch kachok katon, annen me i mongo, mongo nge nom non ewe apasapas. Apasapas. Ha? Isi ita pesine pokano, ye pokano, epwe ti fer fai. Era fik uam. Ewe chon standby, ha? Ewe chon standby, ewe chok a tori fonuan nge a wesewesen amunumun seni chiechian kewe. Ina chok pwan usun ewe ka pwan tori, a pwan tota ewe pwan amunumun toau seni chiechian kewe. Pichei. Suk. Pohnpei, ikan se kapas akan. Rifa sek tetu Guam, sungut, suseri. Asora panana pikan, angi. Ese itengeni anakan. Sipwe katon ena grandma pansik kana, usun ewe chukun, ewe chukun Ponape. Anakan a chukuchukuta. Grandma Mimi, ese pwan akkata pwan, fokkun akkapwetete. Pwe fani ruanu trip anam. Ese pwe wamet. Ei, are pwal an Monson Sieneka, kapasan kinisou. Kinisou ngeni Nurse Man, asengeseng Muti me Puluane, Nurse Queen, Lili, me Petina Sama. Enletin kinisou chapur ren ami kangala fan itan inemi are pwimi, ai son Mat, Momo Mat, ese pwan silei met ai son ura. Are mi wor kinisou, kinielon kinisou, ai kopwe pwal apasa. Kinisou, kinisou fan chommong. Mete atakar peren. Kinisou chapur ngeni kemi. Am sara tipis ren, lipwakin maun, kapas. So, kinisou chapur pwan ren. Kinisou. Nge chok mei pwan, sa pwan kinisou. Sa chok mei tika ie pwe meni pwe ngang ua men nukono, iwe, nei we card. Ua men nukono nei we card. Tekkas, kinisou. Ka chon moni, a? Apu. Side, side. Sa mak rep, side. Ei, apunga. Iwe, iwe, sa pwan kinisou, a pwan taweno kumi. Ei. Kinisou ngenikemi. Thank you. Kinisou, kinisou. All right. This is the last day. Start wrapping up before everybody heads home. We'll put that clean up. Good job, newlyweds. Now they're here to help out at the house. Liko, are you flying back or are you driving? Driving. Oh. Anyway, good morning, guys. It's time to clean up. Getting everything all cleaned out before we all part ways. Iwe me chienemi, e chok katori, e chok kuna at chochon an famini, me ia kan monukano kemino. Eh? Iti pwe pwari marum na. Ei, we. Eme na wata ia, pwe eme mission. Aitan. Ame chigane aseke. Ei, pwe na. Mwan, oupwe sosoplei pelong, pele atorai kapong ngeni. Aitan Sean, Seattle. Oh. Pwipwi, ai kinisou chapur ngeni ren ekis fansoun ai pwal nonno ren, ia men mefi kinisou ren an tumunu ei, ina pwata ia asianei pesaingo, me mwan am apoluniti neniemi we, ipwe atorai kapong, ai kinisou ngeni unusan Sean lon imwemi we. Pwal ngeni pwipwi Nash. Ai kinisou pwal ai kapong ngeni kemi Monson. So pwal chuinget fansoun sa pwal matusin chufengen. Ai tong ngeni kemi ina, kinisou. Kinisou, kinisou. Iwe, a feioch ekkei Charlie ren ar kei grill. Fokkun minafo chok ar kei grill non an ua pupunu me ia. Unungat, it's not two, it's three. Ka fen mwo ewe? Huh? Hey, that's good, that's good. Apuk. Ina. Upwe ngenikemi, oupwe apasa ami pwan met, pwe iei sa poputa wrap up-ini ach kewe video. Okay, I'm gonna give to Charlie. Okay, okay. Iwe ina upwe akkom ngeni. Okay, apasa chok met. Thank you to everyone, family and friends. Thank you for coming out and helping. Yeah, thank you. And thanks to God for everything, for making the day happen. That's it. Thank you. Thank you. All right, thank you, thank you. We'll give it to Charlie after. Hello. Kinauka pwe ua poputa music. A pwe ete tonong ena music nge. Kese apasa kapong me ikei, ika pwan ekiseno. Ina kapong ekiseno. Ai, ia. Ka tongeni fos. Ekis kiroto pwe ua poputa music nge. Ie. Akkomwan, sipwe chok pwan sopwei kapasen kinisou. Akkomwan ach kinisou ngeni Samach Kot won nang ren manau pochokun, kinisou ren feiochun ekkewe ran sa tou seni. Ngang upwe uwei ai kapasen kinisou ngeni famini tori aramas meinisin ami mi fitikich non ach ewe ran. Kinisou ngeni emon me emon ami. Pwan omusano tipisin ach nafangau me nipwakingau ngeni met minne ami mochen ach sipwe pwan amonnata non ewe ran tori ia wesino fokkun omusano ach tipis. Am kapong me ai famini, iei am kapong ngenikemi chon katon me fitikich won nouch kei video. Kinisou. Huh? What are you waiting for? I think you should wait till we're on. Okay. Ousap play-ni pwan mi music ia, so mo pwari ar kolun lo Texas. Bye. Okay. Mena. Chepwari pwari ngenikemi. Apasami kapong. Yeah. Oh, thank you. Mena, asapwachu. Okay, bye guys. Bye. Bye. Man, you're cute. You're cute. Okay, sia chok kapong pwe sipwe pwan chu, kinisou. Kinisou, kinisou. Mira, pwan chu. Kinisou. Arpi, kinisou. Ligo. Ligo. Thank you. See you. Arpi, pwan chu. Bye. Ajay. Bye bye. Bye guys. Bye. Bye. Bye bye. Bye bye, baby. Yeah, you pretty. You cute. Bye. Reina, ina ma fichi. Okay, okay. Bye, man. Yeah. See you, okay? Okay. Mira, Mimi, sipwe pwan chu. Okay. Sipwe pwan chu. Say hi. Say hi to the camera. Hello, chat. Blah. Leah, look. Hello.